Hello, sopi unaute ho. Tuni nikhon jong thusim dang khat na ngaikhom kit tau hite. Tuni nikho a thusim na ngaikhom diu chu ahile, atah a thilsoh ahin, thusim tahtah ahin, thusim min chu ahile, Mil ni um deh ponte kiti thusim ahi. Aja khasa, asimdoh khasa jong um diu ahin, hijongle hiche thusim hi aneipan eina sutsah ahi a. Kei channel a um ding hi kadei in, ajeh chu achate a kona amatah in jong ana ngaidoh ding tahsan umin, lunglut tah a hiche thusim hin ngai jousen ina ngaichai diuvin masapen in kitem uve. Chule hiche channel a hung vahlut masapen hon jong ngailut nei puma channel hi subscribe nabol lou lai hile subscribe neihin bolpeh uva, mabana ikhantou uva imachal theina diuva kithokhom diuvin jong ga kitem uve. Hiche thusim hi atah a thilsoh ahin, athusim neipan kakoma ana sei bang banga kahin sei jeng ding ahi. Amavang athusim neipa min le akingaipinu min, chule akhomin ho le mihem min dangdang ho vang hung kikhel ding ahi. Athusim chu anoiya hin lunglut tah in ana ngai pan tau hite. Manipur gam nop dan le Manipur gam sunga kajat miho tam dan, chule akimanchah dan ho le a inchen khosah dan ho, mi seina a kona kana jah tailou chu kamit tah in amu khah lou lai jeh chun khatvei beh ga kalsonga mu ding chu kanom lheh jenge. Hijeh chun keiman jong ulsa long pumin nikho tha Manipur chena ding tin sum kakilo pan tai. Hiche kum chu 1991 kum bul lang thim ahin, anikho le alha ho vang kamelchih jou jai tapoi. Sum phabep kakilo doh phat in kei jong Manipur gam jon dingin Nagaland thinglhang gam a konin kavaikon doh tai. Kache ni chun Dimapur a kageh pan, ajing nikhon Dimapur a konin bus a Manipur jonin kakipat doh tauve. Lamka a station ho kaphah teng uleh, katoukhompi ho chun nehthei jat jat aneuvin, cold drinks ho akicho un adon jiuve. Kei vang genthei chaga kahi jeh in, sum le pai jong kanei pon, kanei sunsun kasum chun kabhara ding atoh nadem tin kalungkhampi lheh jenge. Gam le mol ho chu kave phei peh in nom kasa lheh jenge. Kakoma tou kagolpa Gigin chun, kho kaphah teng uleh hiche hi Senapati kho ahin, hiche hi Motbung ahi tin eiseipeh jin ahi. Jingkah lang thimin keiho jong Imphal kalhung tauve. Parking a konin kaloipa Gigin toh kapotdoh lhonin ahile, phat chomkhat kavah jou lhonin kaloipa Gigin in kajah a, Golpa Seipu, hilanga khun nang ana che o. Keiman hilang khu hin ho pange, hiche lampi chu hin jui jui le chun mun khat a ikimuto kit thotho ding ahi nai, eitin, khat lang lampi a chun ama ache tai. A itia Manipur gamsung chonlut khalou lai kahi jeh chun, Meitei pao halkhat jong kahepon ahile, min eihoupi phat le kaboi ji lheh e. Kaloipa seina lampi chu ichan kajui vangin, kakimuto lhon mong mong tapon ahile, kapao hetlou chutoh kalungkham lheh jeng tai. Sun kim geiya jong kakimuto lhon louhel phat in, kei jong mun khat a chun katouvin, kaloipa chu kamoh nga jeng tai. Nilhah lam nidan ni geiya jong kagolpa mellha kimu deh lou phat chun, kalunggimna chu seithei lou khop helin asang lheh jenge. Chuphat in ken jong kajat mi khat beh kaholdoh loule kaboi tei ding ahitai katin, numei ho ponve kive chu kave lele jeng tai. Hiche phat lai chun numei atamjon ponve ana kive jiuve. Kakihei lele le, nupi khat in khamtang ponve kive chu kahin kimudoh tan ahile, koima hetpeh louvin kakipah lheh jenge. Kei jong kinom sot louhelin, hiche nu henglam chu kajonin, He o, hoilang naphah got ham, tin kaga houpin ahile, ipi asei hitam jong kahepon. Ginchat phah louhelin, Meitei paovin eihin houvin ahile kajahcha lheh jenge. Eimi ahilou kahet chet phat in ahoupi ji jong kahe deh lou jeh chun, kakhut kapei lelen kahin dalha kit tai. Hitia kiphalam puma katou jing lai chun nungah khat in khamtang ponve mama kive a hung chu kamudoh kit tai. Ga houpi kit ding jong, injo le Meitei ho ana hi kit ding ham katin, houlouva koi ding jong eimi ana hi kha le kati kit in, hiche jeh chun kiphalam pumpum in keiman jong nungah nu koma chun kachen, ajah a, Boinu, hoiya nache got ham, tin kaga houpin ahile, vangphat umtah in eipauvin, kapa nga a hung kahije, tin eihin donbut e. Eimi ahi kahet chet phat chun kadalha nom tapon, anung kajuiyin kahou thipthap jeng tai. Amanun jong kapa hung phat le CCpur a kache lhon ding ahi ati jeh chun, kei che gotna jong Churachandpur ahi jeh chun kijen kasa mama jengin, lhonkhompi dingin katemin ahile amanu jong anom tai. Asuh atungin amanu nung chu kajui lele jenge. Phat chomkhat jouvin apa chutoh kakimuto tauve. Nungah nu koma chun apan aseiyin, Boinu, bank a sum aumlou jeh in sum kaladoh theipoi. Nasei ho jong chu choh tei ding nati mong le, tujan chu gih hitin, jing teng nomin bazar kai nahite, tin ahin seiyin ahile, kamaiso chu ahung jat chom jenge. Ajeh chu amani agih lhon le suhna ding helouva kaum lhon ding ahitai. Chun keiman jong kaboina le kalungkhamna jouse chu apa koma kaseiyin ahile, mi lunggel them mipha ana hi khah jeh chun, kei ding gelnan achanu koma chun, Boinu, ahiloule na u chu nangin ana lhonpi tan. Kei hung gih ingting, choh ding nati ho jong chu keiman hin cho tange. Ahilou jongle sum chu hin ladoh phot ingting, in langin cho nahite, atin ahile achanu jong chu anom e. Koima hetpeh louvin kei chu kahing huthut jenge. Ti hotel khat a cha eidonpi lhonin, chujouvin keini jong CCpur jon dingin kahung lhon tai. Gari sunga chun kakimoh houlim lim un ahile, apa chu Imphal a police pang ahidan chu nungah nu kamchenga konin kahedoh e. Tuibong kalhun phat un, nungah nu koma chun Gigin te in kadongin ahile, Tuibong a Gigin dang jong aum jeh chun, koi Gigin kasei ham ahethem theipoi. Midang ho chu kadoh jongle hedeh pouve. Lungdong tah a kaum phat chun hiche nungah nu chun kajah a asin, He u, lhunna ding nahet loule keiho ana hung lhung jeng tan, nalungkham tuh vale, eitin. Chun ken jong kadonbut in ajah a, Boinu, kei ding gelna jeh a hichan nakisuhboi jong kakipah khopset tai. Nang ana umlou hile chun tunia hi kei hi i kati ding ham? Nachunga kakipana asang lheh jenge, ahinlah genthei chaga kahi jeh in, kakipah e tia kipah manpeh ding thil neocha jong kanei joupoi. Naphatna ho le neikhohsahna jouse chunga pan hetpeh intin, phattheina lhingset in nalethuh tante ti hi kataona ahi, katin. Kalungthim a chun kajat mi ho lah a kalhun tahle, ipi dinga an kangol sam ding ham katin. Hijeh chun nungah nu koma chun lhunna ding kahenai katipeh tai. Phat chomkhat kakihoulim jou lhonin, nungah nu jong a in lama din ache phei tai. Nungah nun eidalhah phat in kei jong kakihei lelen ahile, kamasang lama in hoitah kisa chu kaga mutai. Kagolpa Gigin tailou koima dang kahetlou jeh chun, lhunna ding jong kahepon, hiche jeh chun kamasanga in hoitah kisa chu kamoh jot lut jeng tai. Kelkot gate kalut le, leitola nungah hoitah khat in pon ana dah chu kaga toh kha bep seuvin ahi. Hiche nungah nu chun eihin mudoh phat in apa akouvin, He pa, mi khat ahunge, tin ahile apa jong insunga konin ahung potdoh tai. Apa chun eihin houpi pai in, ken jong kachanchin thu ho chu kaseipeh in, chule lhunna ding kahetlou jeh a amaho in kamoh jot lut jeng ahidan thu chu kaseipeh in ahile, apa chun insunga eipui lut tai. Mihausa tah ahi vangun, Pathen gingte ahi jeh u chun aphathei lheh jeng un, ngaito sangin jong eikhohsah lheh jeng uve. Apa chun ka insung thu ho eidongin, ken jong achom lamin hiti hin kaseipeh e. Kaneo laiyin kapan khoto na beijin kei sang galou din, chule kanu jong meithai lou meithai din eina dalha lhonin, aman ji thah aneiyin cha le nao jong tampi anei kit tai. Kanu toh genthei tah le ulsa long puma hung kikhosa tou peh kahi lhon e. Genthei chaga kahi jeh in mi het bang jong kahe jou pon, chule mi jil bang jong kajil jou poi. Kasen gol ho nuise pen le totnopna bouvin hinkho hi kahin pui jinge. Kanu toh kathei khamkham lhonin louna katong ji lhonin, louva me ding ho le kolbu, changmai, chule vadunga twilung ai ti ho kahol ji lhonin, kana juh ji lhon e. Hichea kamu khamkham lhona chun insunga avat le apai ho kacho ji lhonin, hitichun kakimangcha ji lhon e. Tuhin kanu jong tehlam amano phat in masang bangin ahat jou tapon. Insunga buhon mihon jeng jong ajo lou lamsang ahitai katin, kagenthei dan ho le ka insung thusim chu chomchan kaseipeh in ahile, kathusei chu atahsan thei mongmong poi. Ajeh chu kakisemna le kathusei chu kitohmo val asah dan ahi. Kei chun Manipur gamsunga kikholjin ding tia kanei khamkhama chu Dimapur a von kakichoh pah a, hiti ho chu kakivon ahi. Hiche nia kona kageldoh khat chu ahile, ihina toh kitoh a kisem kisah hi thilpha ahi ti chu kahethem e. Amapan jong eidong kit in, hibanga insung hahsa nanu jong chubanga chatmo a, ipi dinga hilanga hi nahung kholjin khoh khoh ham, tin eidong in, chun keiman jong kadonbut in aja, Hepa, nei thudoh chu neidoh dia lom mong ahi. Kahung lona ajeh chu Manipur gamsung nop dan le hoi dan, chule kajat chan khompi ho tam dan le kikhosah dan hi, miho kamchenga kajah tailou kamit tah in ana mukha poi. Hijeh a chu khatvei beh kahinkho sunga mu ding kanop jeh a, insung boina ho henasa helou kisah a, kahin dalha a kahung jeng ahitai. Ajeh chu tu kagollhan sungin hung da leng, mi bangin ji le cha hin neikha taleng, kahung ding chu kinep umlou hel ahitai katin ahile, aman jong adih e atin, thudang dangin joh eihoulimpi tai. Amaho chu singsunte ahiuvin, mihausa tah le miphatah te jong ahiuve. Apa chu government service natong ahin, achanu chu BA second year simlai ahi. Chule nungah nu noiya pa chu gampam a lekhasim ahin, anu chu in ngah a pang ji ahi. Akilungtoh dan u le a inchen khosah dan u chu o chat chat aum lheh un. Vetton thei tah le kihilna thei tah jong ahiuve. Lhunna ding kahet lou jeh chun amaho in a chun kei jong kalhungin ahile, eikhoto bol lheh jeng un, neh le chah jong tui tahtah einehsah un, gena nom tah khat a jong eicholdamsah un ahi. Jingkah in apau chun anu koma chun, in vel lhou ding mi la kihol man tapon, tujan teng kihol tante. Office che phat ahitan kakino e atin, asei chai toh achedoh atho tai. Jingkah bu kaneh chai nung u ahitan, apau chu office a ache tan, achanu jong college kai din ache tai. Anou jong bazar kai in achen ahile, insunga chun kei bou kaum tai. Chun kei jong insunga chun kavah lelen, tupheng kahol lele tai. Kamu phat in kakila in leitol chu kalhou pan tan ahi. In vel jouse jong ngimsel in kalhouvin, bathroom jong kathih ngimsel in ahi. Apan mi nikho tha thamanpi a bolsah ding ati jouse kabol chai phat in kei jong kakisutheng in kamo um kit tai. Phat chomkhat jouvin amaho jong khat khat in ahung vailhung un kakim kit tauve. Amaho thum chu lungdong tah in in vel le bathroom ho hi koi suhtheng ham tin akidong touvin ahile, ahe a koimacha aum tapouve. Chun apau chun kei ahin dongin, Boipu, koi bol ham eitin, ken jong, kei bol ahi, gati jeng ding chu kanop lou jeh in kahepoi, katin ahile, anu le apa chu alungdong lheh jeng lhon e. Lungdong puma gamtin asei jing lhon laiyin nungah nu chun, koiman eiho in vel mohsen hung lhou naisai ponte, ka u bol hi hinte atin, eihin ven ahile kei jong kaga ame heuvin ahile, kei bol ahi chu kamaisu le kaumchan a konin ahedoh tauve. Apau chun kajah a, Boipu, idinga nabol khoh khoh ham? Nana bol ding lam kihe le jingkah a chu kiseipoh lou dinga, na gari chung touna nalel ding jeh a nomin ana kicholdo nante kitia, nana kiphalam keiyin atin, ama joh chu ale kiphat lam jenge. Chun keiman jong kadonbut in ajah a, Hepa, nasei lou hile la kigeldoh pontin, kanu koma nasei kajah jeh a kana bol jong chu apha thouve. Amonga kei niseh a lou natong jing mi akihi jeh in, natong louva nikhat i um kom jongle i umdan le i lunggel anom thei jipoi, katin ahile, apau chun, Henge boipu, kiphat lam um lheh jongle nana bol ahi tah le kipa um mong mong e. Jing le vang nomtah a nacholdo ding ahitai, eitin ahi. Ajing jingkah matah in Phaphal nu chun aloipa jah a, Boipu, nupa, natong ding mi nahin hol lou ham, tin adongin ahile aloipa chun, Toh ding jouse boipu seipon, khatvei dinga tong chai ta, ipi tong dinga mi kahin hol nalai ding ham, tin adonbut in ahile Phaphal nu chun, Kati, thing ti ding jong um talouva, tansa ho beh chu ipohdoh uva pha hilou ham? Gas keu ngansi thei jong hiji louva, ati laitah chun kei jong kaga chen akom lhon a. Chutia thing poh tei ngai le kei jong hung nange, katin ahile apa chun, Boipu, ol in kipa tante, tuni beh nomin kicholdo tan, eitin. Chun ken jong, Hepa, nilhum hela mohsea um jeng ding chu hahsa kasa e, thingpo chun gache nau hite, kati phat chun ama jong ahung nom e. Bu neh chaiyin apa chutoh thingpon gari a kache lhonin ahi. Apa chun gari atolin kei chu akoma katouvin kakihoulim phei peh lhon e. Ichan gei ham kaphah lhon a chun kajah aseiyin, Hichea kona hi keiho gam ahitai, atin. Thing kitanna gei chu amaho gam ahi dan jong eiseipeh e. Agam u chu lentah ahin thing le go jong apha thei lheh jeng nalai e. Thing kitan jouse chu gari chunga kasepdoh jou lhon phat in keini jong kahung kile kit lhon tai. Nilhah langin kei jong kakisuthengin khatvei gapotdoh inge katin kahung potdoh tai. Benny Khongsai ngaisang lah a khat kana hi jeh chun Benny Khongsai chenna in mun chu mi kadongin kahetchet phat in kagachen ahi. Kana ngaisang ji dan ho le khatvei beh tahmel a mukhah ding kanop dan thu chu Pu Benny Khongsai komin kaseiyin ahile ama jong kipah lheh jeng e. Cha eidonsah in chomkhat kakihoulim jou lhonin kei jong kahung kile kit tai. Ni phabep jouvin kei jong Nagaland lama hung kile kit dingin kakigong tai. Phaphal jong ahthunga hung gomong ahi jeh chun kilhon dingin kaum lhon e. Hiche phat laitah a chu Ahthibung khopi muna khu khoppi hitam ipi kin hitam um ding kon ahi. Manipur, Assam, Nagaland gamsunga Kuki chate kisuhkhomna ding kin khat kigonga hiche kina chu Phaphal jong hung kigo ahi. Kahung kipatdoh ding konin Phaphal pan kakoma, Boipu, nagentheina a kithopina ding dang la kaneipon. Hiche sum 10,000 hi kipo inlang, inchen semna le nanu damdoi chohnan ana neitan, eitin sum 10,000 eipen ahi. Athu kisei bou kana khangin ana jah kha a, kamit tah in khatvei cha jong ana mu khah lou. Sum 10,000 eihin peh jeng chun alah ji jong kahethem theipoi. Hiche phat laiya sum 10,000 chu ana manlu lheh jeng nalai ahi. Kiphatlamna le jachatna jeh in lah lou ding katin, ahinla Phaphal pan ka-op toh suhto jeng phat in kamoh kilah tai. Seithem lou sasan kipah thu kaseiyin chuin Phaphal toh keini jong bus parking lang jonin kache phei lhon tai. Lamkah chun Phaphal in kakoma aseiyin, He o, kei jong nangho khoa kahung paipai ding ahi, nakho chu khatvei beh kahung mu nom e, ahin tin ahile, kei dingin donbut ahahsa lheh jenge. Ajeh chu ka in jong lutna ngam hilou, kong le bel ho le janpon ho jong nailut ngam hilouva, nungah lekhathem mi hausa tah khat kaga puilut jeng ding chu kagel thei mong mong lou ahi. Hung hih in ti jeng ding hoithei kasah lou jeh chun, agamlat dan le alampi hahsat dan ho chu ahung nom lou louna din kaseipeh in ahile, hung teitei din akigong jing nalai e. Phaphal kakhouva ahung got jeh chun Dimapur kaphah un, Phaphal pan sum eipeh phabep a chun janpon tampi kachon ahi. Hiche nikho a chun Dimapur a kona kakhou Lokpoh a che ding Shaktiman gari khat ana umin ahi. Phaphal koma chun kaseiyin, Phal ven, keiho khoa nahung le hiche Shaktiman gari nen dehduh a khu natou ding, Lamka a vutvai khu thet kit ding, na bag poh ho le nang jong nanet soh jeng ding ahi. Chule lamtou a kal teng nakichat kit ding, thingbah gobah lah a nakiven phei peh a, nagenthei khopset jeng ding ahi. Genthei tah a kakhou nalhun teng jongle, voh eh bong eh namse thethu ding, in ho jong nalungdei banga choldamna thei um kit lou nalai ding ahi. Hung hih in vang katipoi amavang, nahung le kasei sanga jong nagenthei ding, kisihna a nadimset jeng ding ahi. Ahthibung chan bou nahung ding le vang, bus a noptah a natou phei ding ahi katin. Ijat ahung nom louna dinga kasei vangin agel thei deh pon. Hung dingin akigong thotho e. Akigot teitei phat in ken jong ima kasei be tapon. Kathil choh ho le ka bag chu Shaktiman kong sungin kahengdoh tan ahi. Phaphal in eikouvin, kaja he o. Hung o, gari kipatdoh kah in nehthei gane vah hite eitin, chun ken jong, nangin gane jeng o, imacha jong kaneh nom poi katin ahile, thipchen in aum tan ahi. Kavet vet le anu ahi chu kahin hethem tan ahi. Chun ken jong ajah a, che o, ahile nehthei chu gane ta hite katin ahile, kakhut ahin tu in eikai e. Momo ne na hite atin, momo plate ni alan ahile het jong kana het khah lou ahi jeh chun, aneh vah jeh jong kahethem thei poi. Nelou a phat chomkhat kamoh vet jeng phat chun Phaphal he o, ne loi loi tang o, ole nadu ji lou ham eiti phat chun khat kalan, kaga nen ahile aneh ji kahet lou jeh chun, asunga um ho chu ahung chomdoh jah jah jeng e. Hitia jon lah lah a momo kabol jeng phat chun Phaphal chu ahung thim nuijin ahile, jachat nan kadimin kaneh ban jong chu kane ngam kit tapoi. Kajachat dan Phaphal in ahet them phat in kaja he o, ne loi loi jo. Nang kanuisat ahipoi. Thil khat kageldoh um a, hijeh a chu kahung nuidoh kha ahibouve tin eihin chapang jou lhep e. Khat ham chu kakam bem louvin kahengin keiho jong kahung kipatdoh pai tauve. Kasei bang bangin Ahthibung khel Pilhlang gam konin vutvai akhothet jengin ahile, kasam ho jong asan lha jengin kapumun vutvai kadim gam tauve. Ga kisei dup jep le koi chu koi hitam hetthei lou khop helin vutvai in eitomchah jeng uve. Bongkolong kho kahin khel uva konin lamto kakal pan tauvin, eihet khah thei gobah thingbah chu la dimlha jengin ahile, nopna himhim vang aumpoi. Phaphal chu akisih dem tia kaga vet ji teng chule ahung me tet tut ji nalai set e. Nilhah lang thimin keiho jong kakho chu kalhung tauve. Gal a kona ka in u chu iga vet le, as kaden, nei ngaidamin, hung lut thei ponge ti nom aum jenge. Hiche in sedeh doh a Phaphal ga puilut ding chu kaden kei din vang jachat aum tange e. Hijongle iba kilo ding ham, in dang neilou chun ipuilut jeng lou le upai um deh lou ahi. Ka in lhon hoimo dan chu neokhat ga kisei tadi le, akhom ho jong abona gova khom ahin, aneo a neo kit ase ding kon jong ahitai. Kaloi le kapai khat le ni a engse ji ho chun in noi langa konin khom chu ahot jiuvin, in ling aume tin eihung dai eng jiuve. Chaga akihi jeh chun toh le thama eilamhil ding jong aumpon. Hiche jeh chun kakhut jong amol lheh jengin chule khosung mihon jong einuise thei lheh jeng uve. In kagalut lhon le kaden in neona kah a kong le bel ho la thang mat jeng, lhong chu la itia not khah lou vom mat jeng. Phaphal te in toh iga tekah le vang sun le jan abang jengin jachat kiphat lam vang aum lheh jenge. In net dan dan chu la asei ji jong umlou. Poh koina ding jong aumpoi ti thei khop hela nen jeng ahitai. In chu nen asah val jeh chun Phaphal in lhong not ding atile tui jong ana um kit poi. Kanun le ji hin kipui dan a eina gel kit jeh chun ana mo kipah pah jenge. Kanu chun masanga kona kakoma, Boipu, ji nei loi loi in, injol le kathi kah in ji nei man louvin um khan ati. Naji nacha mel beh neimusah in, tia ji nei dia eina sol jing sa ahi. Tui khat cha aumlou jeh chun Phaphal in, He o, tui khai in chena hite eitin chun ken jong, Nang hung thei ponate, alampi ahahsa val in, kei chang kache nange. Nang ana kicholdo mai tan kati vangin anom pon. Chun keini jong tui khai din kache lhon tai. Mi banga tui bel jong kinei jou lou. Khat bouseh kanei lhon, hiche jong chu thop dehduh nalai. Tui bel thop dehduh chu Phaphal kapohsah in keiman gobang tui thei a kaman ji ho chu phabep kapon, tui thal in kache lhon tai. Tui khaina lampi chu Akeva iche teng lamsuh ngena kikum ji. Twi poh puma in lam ihin nungjot teng lamto ngena hung kikal kit ji ahi. Go ajuh deh deh teng chule achatmo ho dinga itwi belput puma kitol lhah jeng thei khop hela hahsa kit ahi. Kahung lhun le phaphal in alelval phat in atwi belput chu lamto sese kahin pohdoh peh in, chuin keiput chu athah in kaga pu kit e. In kalhun lhon phat in phaphal in in anot in kong le bel ho jong asutheng in akoi tup chet chet e. Taona nomtah kikhosa ahi jeh chun twi man dan jong athem pon, ijat vei twi khai a kache vangin amangchai thuthu jeng e. Nilhah an jong phaphal in ahon in ahon chai phat in bu ne dingin kanu le kei eihin kou lhon e. Bu kaneh leu kanu chun bukong chu avalval tan, bu le me jong ale lamin atui thei tapoi ahin ti nalai set kit in ahi. Aumdan chu ahet them lou vanga, kong le bel val jeh a chu twimo asah hilouvin, phaphal chu a itia an hon kha behseh lou ahi nalai jeh a, a an hon dan athep lou jeh a chu kanu chun adu lou joh dan ahi. Kanu gel bangbang chun kakhosung mihon jong gel un, kei chu jinei dan in eisei tauve. Jan in ken jong kapon hinchoh ho chu kalham in, akeh khat chu phaphal lupna dingin kasempeh in, akeh khat chu kanu le kei lupna din kahom khen kit e. Masanga chu pon jong kana nei lhon lou, pon neocha cha kakipha lhon a, pon phoi sedeh duh khat cheh a kana kisil ji lhon ahi. Jingkho vah in phaphal in kaja, He o, tuni hi lhunkim ahitan, lungset tah in athibung a nei hung thah o, chule nang jong kin kichai kahsen hung um o eitin. Chun ken jong kadonbut in, Henge, nasei bangin hung thah nange, amavang kaum den thei lou hel ding ahi, ajeh chu phat hiti chan in le lou kidalha ta a, kadalhah sot be ding jong ahithei tapoi, katin ahile, eiha tep cheh cheh jeng phat chun ken jong athu kanil nom deh pon, hijeh chun kanoppeh tai. Jingkah an neh jouvin keini jong gari umlou jeh in kengin kache lhon in athibung kajon lhon tai. Athil keu jouse ken kapohpeh vangin, lam gamla le lam hahsa ahi jeh chun, phaphal chu achol lheh jengin alel mama jenge. Khojin ding konin keini jong nahna in athibung kalhung lhon in, chuin amaho lhunna ding mun lam chun kaga thah in, kei jong kin mang dia hung kahi tah jeh chun, keiho lhunna ding mun lam chun kache tai. Kin kichai phat in phaphal in kakoma, He o, lungset in Dimapur chan beh nei hung nung thah o eitin, chun ken jong ajah a, Phal, lou natong louva kavaithamna jong asot behseh tan, nagel thei ding le kei hung da tange, nei gel them tang o na, katin ahile, He o, nabhara ding ho le nanikho thaman ho jouse ken nape nange, ti chan geiya asei phat in ken jong nopmo kasan. Hijeh chun ajah a kasei kit in, Phal, hiche ho lampang chun kaboi deh poi. Mo a kanu chunga kalungkham joh ahibouve. Kaum lou kah in nadammo kha le dem ti thu ahi joi, katin ahile phaphal in kajah a aseiyin, He o, hiti chan bon dalha ta a Pathen jal in tukah in ima nati deh ponte eitin, chuin ken jong nopna kapen. Dimapur chan gathah dingin kaum tai. Athibung bus a kache uvin, sun lang thimin Dimapur kalhung tauve. Hiche nikho a chun Manipur langin bandh ana umin ahile, phaphal chu ache lheng thei kit tapoi. Ama ache theilou phat chun, kei jong Dimapur a um nalai din eitimin, hiche jeh chun Gina hotel khat a room chom chom reserve kabol lhonin, kailhang dongin kamoh vale le lhon tai. Janin phaphal in ama Gina room langin eihin kouvin kajah a, He o, ngaito khat beh nanei lou hel ham, eitin, chuin ken jong kadonbut in ajah a, Ngaito ti thei mong jong kanei deh poi, katin ahile kajah a asei kit in, He o, hichana kahin khohsah jeng hi ipi jeh mong mong hinte nati em, eiti kit in, chuin ken jong kadonbut kit in ajah a, Phal, kagentheina le kachagat jeh a neikhoto hijeng lou ding ham tin kakilah mai e, tin kadonbut e. Chomkhat thipchet a kaum jou nung lhonin phaphal in kiphalam mel pupumin kajah a aseiyin, He o, nang lunggel jong chu adih tho nai, ahinlah hiche keu chu ahipoi. Ven, nasomai mel kahin mu nia kona lungset mel a kahin mu a, kahin lungset pan nahitai. Nakamcheng a kona nagenthei dan thusim ho nahin sei kit le, kakhotona kibelap cheh cheh jeng ahi. Kamittah a nahahsat dan ho kahung mu kit le, kei jal a nagentheina neokhat beh akile tei ding chan gei gel lha leuva kahin ngailut nahitai. Ipi jeh a phat itih chan hi loi le gol a kahin kivoppi ham itile, kamcheng khat beh a lungsetna thu nahin sei ding kanop jeh a, kachena chan a kahin kou lele nahi. Ahinlah nangin tuni chan geiyin jong lungsetna thu kamcheng khat jong naseidoh pon. Tuni kho hin kei Manipur jonin che taleng, damsunga kimuto kit louhel maithei ahi. Hijeh a chu numei hijeng jongleng, kalungsetna thu hi hetsah louva selmang sanga tia jahcha le kisonglel puma tu phat a hi nakoma kahin sei jeng ahitai, atin eilungset dan thu chu tampi asei e. Ken jong kadonbut kit in ajah phal kamcheng a seilouvin jong, neilungset e ti na umchan le namaisu a konin jong kahethem nai. Chubang chun keiman jong kalungsetna thu kamcheng khat beh jong nakoma seidoh ngam hih jongleng kalungset e ti vang haideh pon ati. Nangin gel le chun kapan sum apeh jeh a kathu thu angai ahi tina nati. Ahinlah hiche chu ahi naisai poi, nangtoh umkhom nop kasah jeh le nangtoh kilhakang ding kanop lou jeh a, phat itih chan vot tharo banga nanung kadel lele a kahin jui jing jeng nahi. Ahinlah eini kingai lheh jongle hen kicheng thei hoi vang ihipoi katin ahile, phaphalin eidonbut kit in kajah, He o, numei khat le pasal khat chu kicheng ding mong hilou ham? Ahile idinga eini ikichen mo ding ham? Eitin ken jong kadonbut in, Henge, numei khat le pasal khat chu kicheng ding mong ahi nai. Ahinlah eini kichen theilouna ding ajeh ho chu ven. Kei chaga le genthei, mimol le hetna neilouvin, iti nang kakichenpi thei ding ham? Lungset jalin kichenpi teitei ta jongleng, mitinin eihin seiset diu, chule nachun le jon jong kadinga naphal lhon louhel diu ahi. Phaphal, neilungset tahtah ahile neilha ong jeng tan, ajeh chu khonunga kagenthei kibelapna ding bep ahijeh in, kalungset lheh vangin katahsa ngam poi katin ahile, kahetlou kah in kamai mitlhin ahin tum tan ahi. Chuin Phaphal in a handkerchief a kamitlhi hung long lho chu eitheh hulpi in kajah, He o, lungsetna dihtah in jum le ja aging poi, chule thina jeng jong akicha poi. Neilungset tahtah hile idia nalungneo ham? Nangin neilungsetna, ken jong nang kalungset le idia nalungneo teitei ham? He o, ken vang kahin lungsetna hi thi chan geiya ding ahitai. Kalungsetnan jum le ja jong aging poi, chule thina jeng jong lungset jalin kakicha poi. Ahinla he o, nangin nagel thei deh lou le vang asei teitei ji jong kahe deh tapoi, atin. Lungsetna sangpen a eihin lungset dan chu hangsan tah a asei jeng phat in ken jong kachagat jong kajachatpi thei tapon. Kalungsetna thu chu chim louvin kasei sei jeng tan ahi. Lungsetna sunga boina tam henlang, khenna ding twisang bang len jongle, damsunga kikhen louhel din kakitem lhonin kakingai mama jeng lhon e. Jingkho hung vah le lungsetnu gamdanga eidalhah ding ahitah jeh chun kahomtho mama jengin, lungsetnun jong eilhalel mama jengin ahile kikhen ding lung kagel thei lhon tapoi. Jan sot nung geiyin jong lungguh thim thu kalel lhonin, kasei chai thei mong mong lhon tapoi. Jan asot val phat in ken jong nopmo kasan, hijeh chun kaphei chung kakhapsah in, a imut phat in kahin dalhan, chomkhat beh samang jal ding tin kagehna room kajon tai. Kalungsetnun eidalhah ding gelmon lung kagelin ahile, jan sot samang jong kajal thei tapoi. Imu louhelin kakhovah in jingkah in Phaphal kaga kaithouve. Kakisuhtheng chai lhon phat in parking lang jonin kache phei lhon tai. Parking koma cha hotel kibolna a chun chadon pumin kakihoulim lim jeng lhonin ahile, kikhen ding chu hahsa kasa mama jeng lhon e. Lungsetnun mitmu phah louna gama eidalhah ding chu kagel ji teng, pasal kahi vangin kahung kap lha deh deh jeng ji e. Phat chomkhat jouvin bus conductor pan, che ding ahitai tin ahin samin ahile keini chu kakiveto lhonin, sei ding jong hethei lou khop in kaum lhon tai. Chomkhat jouvin Phaphal in eingaival jeh in kakhut ahin tu in, He o, ahiloule nang jong hung o eitin, ken jong kangaival jeh in, imacha seilouvin anung chu kamoh jui jeng tai. Amaho in kalhun lhon a chun Phaphal in hangsan tah in kabu neh pet uva, keini kingai chu anu le apa komin ahin sei jenge. Anu le apa koma chun nei kichensah teitei lhonin atin, chule ka insung genthei dan ho jong anu le apa koma chun asei e. Kabu neh laitah uva hiche thu ahin sei jeng vang chu o, ipi kaneh ham jong kahe tapon. Kava ham, kava lou ham jong kajachat val jeh chun kahethei tapoi. Bu neh chai phat in apan Phaphal koma chun, Boinu, nu seipu hibang genthei a, ipi dinga nadei teitei jeng ham? Kisemdoh jou nante tia nakigel lhah hinam? Chaga le meithai pap alen e ti vang sumil hih beh in tin aseiyin, ahile Phaphal in apa chu hangsan tah in adonbut in, He pa, BA kasim chai phat le nangin service jong neichohpeh ding, chule na in ho jong khat neipeh ding ahi atin, ahile apan jong thudang dohbe talouvin, Henge, henge atin atilkhou jotai. Anu chun agel thei behseh pon, aloipa jah a chun, Chanu dang la kinei louva, aneiten jong it untin, iti ama lunggel gel a chu chapang kimoh phatsah jeng ding ham, atin ahile, aloipa chun adonbut in ajah a, Nasei banga chanu dang la kinei louva, iti eithu keuseh a kipuihoi thei ding ham? Ama deisah bangin kiumsah da le, a hinkho jong se thei ahi, ati phat chun, aloinun jong, Mo a, ini teu lhase kha diu ham ti thu ahibouve, atin, imadang aseibe dih tapoi. Kei kom joh a hungin kajah, Pathen dan thenga nakichen teitei lhon ding ahi. Sum le pai in hahsat jongle, keihon sum le pai abona kapohdoh jeng diu ahi. Lungneo hih beh in, amavang Phaphal in BA achai phat le natu nabe ho nahin sol ding, kihoulhah nadungjuiya kichen golvah nakin jong ibol bep diu ahi. Kichen masanga nachih thei lhon ding, minsetna theiya hinkho naman lhon lou ding, nakisuhboh lhon lou hel ding ahi, eitin ahil toh kamakho lhon ding gelnan eitilkhouve. Apan jong anu sei bangbang chu asei thouve. Nagaland lam jona kahung kile kit ding konin Phaphal pan, Nanu toh nakimanchah nading sum kapeh ding ham, eitin ken jong ajah a, He pa, amasa neipeh jong akeh khat sanga tam kanei nalai nai, katipeh e. Insung genthei kihi jeh in khatvei kholjin ding jong ahahsa mama jeng jin, chujongle kakitepnau phat le nikho lhin kahsea che ding jong kanompoi. Ajeh chu Phaphal lekhasim kisuchavai khante kati jeh ahi. Hijeh chun in langa louna katongin nilhah teng lanu ngainan kajan maumau ji e. Pathen henga taona kamanseh jongle Phaphal dingin jong katao jin, adam theiya alekhasim ajo theina ding le kalungtup lhon kamolso thei lhon nadin kataona jousen kasumil ngaipoi. Kum ni jouvin post office a Phaphal lekha eihin thot in BA ajo thu ho le kimuto ding anop dan thu ho eihin hetsah e. Hiche lekhathot kamu a chun koima hetpeh louvin, kipahnan kadimin lungsetnu toh kimuto ding bou chu lungin kagel jeng tai. Manipur jon dingin Dimapur a kagih pan ahile, miho chun eiha jahda thei lheh jeng un ahi. Ajeh chu hiche kum chu 1993 boi hung kipat til lai ahin, bus a tou ding jong kichat um ahitai. Kalungsetnu mel kamu nom lheh vangin gamsung thu le la boina ho jeh le mihon eiha jahda val jeh u chun ajing jingkah a kipatdoh ding pa chu Dimapur a kaum den tan ahi. Nilhah lam thusoh in jingkah bus Manipur jona che ding, che eimi tou jouse chu NSCN-IM hon Mao gate a kailhauvin khotona le ngailutna beihelin athat tauve ti thu kajauvin ahile, kana chelou chu vangpha kakisa lheh jenge. Kei kigel dan a chu mi bon ache thei le kei jong idia kache mo ding ham, tuni kachelou tah jongle jing le vang kache thotho ding ahi tia kana kigel lhah ahi. Manipur chena thei chance holna a Dimapur tolpia ichan kavaitham vangin thu le lan phat lam himhim amano talou jeh in Kei jong che thei louvin, in lam jo in kahung kinungle kit tai. Gal le tol akhoh set cheh cheh jeh in, keiho kho jong kacheng jou tapouvin, hinna ding ahipou le tin, khosung dalhan keiho hina thei lam che in kakithe cheh gam tauve. Kei jong Assam gam jon in kana chen, tuchan gei hin kacheng jing nalai e. Kum ijat chan gei nung hama jong kholjin ding ahahsat nalai jeh chun kana che thei deh tapoi. Chule gal le tol jeh a kajam lele nan, kanei khamkham jong kasumang soh tan ahile, thu hung phat nungin jong lungdeinu Phaphal lenna vangkho jon in kana che thei deh tapoi. Kum gup geiya jong kachedoh thei deh lou phat in, chung Pathen janggop lou jong kahi lhon hinte katin, hijeh chun laidang kalengin angdang kakoi tai. Tuhin cha le nao jong tampi kanei tan, anunga gollhang loi jong aum tauve. Kalungset Phaphal in vang ji le cha anei ham, anei lou lai ham jong kahepha tapoi. Adam jing le vang cha le nao jong tampi nei intin, achate jong kei chate bangin nunga gollhang loi jong um tante tin kagel e. Kum tampi ache a, ji le cha jong kanei jing tah vangin, Phaphal toh kaphat chesa lhon vang, lungin milni anei deh poi. Gamsung boina jeh in, kalungtup lhon ana lamlhung lel ta jongle, kahin kumkhon vang, kakingai lhonna thusim le kamil theilou Phaphal vang lungin milni um deh ponte. Thusim ngainom umtah jong chu hitichun ahung kichai tan ahi. Lunglut tah a hin ngaiho jouse chungin kipah thu kahin phong e. Chule tupet a hi, thinglhanga kaum jeh in, ahcha khon ahiloule agin le gao jong um ding ahin, angai hahsa lheh jeng ding ahin, hijongle lunglut tah a hin ngaipeh ho jouse chungin kipah thu kaphongin, chule chaina pen a ga kitepnau chu ahile, thusim hi ngeina sah le like beh nahin bolpeh diuvin jong ga kitem uve. Umnau mun tinin damsel cheh tau hite. Kipah e.